Мӑшӑрлантӑн пулсан ҫемьепе юратӑва упра, хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтереҫҫӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Галина Игнатьевӑпа Николай Александрович Петровсем. Вӗсем 50 ҫул каялла кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайри Тралькасси ял советӗнче хут уйӑрнӑ. Хисеплӗ мӑшӑра сумлӑ ҫавраҫулпа Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова саламларӗ. Пожелать вам самое главное – любви, пожелать вам крепчайшего здоровья, чтобы все в жизни получалось. 50 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнасси арӑмӗпе упӑшкинчен килекен хӑйне евӗрлӗ яваплӑх. Ку чухне ҫемьери лару-тӑру арҫынран е хӗрарӑмран килнине пӗр сӑмахпа палӑртма ҫук. Ҫак шухӑшпа пурӑнакан Петровсен ҫемйинче паянхи кун та юрату, шанчӑклӑх, ӑнланулӑх, хисеп питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем 3 ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ вӗсене кашнинех тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тӗрӗс шухӑшсем ҫамрӑклах пулмалла. И ҫамрӑк чухнех шутлас пулать, что сан семья пулать ӗмӗрлӗх, туслӑ семья пулать. И не столько ун чухлӗ пуянлӑх кирлӗ мар, юрату кирлӗ. Не обязательно, что пӗрре куртӑм та юратса илтӗм, все, ман пулать тесе. Ну, пӑхас пулать, кам санпа пӗрле, кам юнашар пулать. Киле ҫул ҫухатман ҫын кирлӗ. Нихҫан та ҫул ҫухатман вӑл киле утма пӑрахман, любой ҫӗртен киле чупса килет. Тивӗҫлӗ канура пулсан та общество пурнӑҫӗнче Петровсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлеме пултарайман кӳршисене тата аслӑ ӑрури пӗччен ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫемьене упранӑшӑн, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑннӑшӑн, ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартнӑшӑн Николайпа Галина Петровсене юратупа шанчӑклӑхшӑн орденпа чысларӗҫ. Ордена тивӗҫнӗ тепӗр мӑшӑр – Письменнӑйсем. Лилийӑпа Виктор пӗр-пӗрне пӗрремӗш класранах пӗлеҫҫӗ. Сывпуллашу каҫӗнчен вӗсен чӗрисенче юрату хӗмленме пуҫлать. Кӑҫал Викторпа Лилия изумруд туйне паллӑ турӗҫ. Пирӗн пурнӑҫ питӗ интереслӗ иртрӗ. Эпир пӗр-пӗриншӗн яланах тӗрев пулнӑ. Хальхи ҫамрӑк мӑшӑрсене те ҫавна сунатпӑр, теҫҫӗ 55 ҫул пӗрле пурӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.